Tudu ku un glória. Mozinho, kalor dja toma na mi. Nhos ami senpri é bunitu, ka ten filtru. Ami senpri é bunitu. Ami é senpri bunitu. Denti bunitu na boka. Sô ama sta kebradu N ka pui inda pamodi N ka da pa pui inda pa N ba pui ka da pa pui, tenpu é poku. Ma inda nu tene munti tenpu nu faze. Mozinho, ai Jesus Kristu. Mozinho, oxi N sta na un spa, na un kódi fase vídius. Bem interesanti, bem interesanti oxi sta kalor mosi. N ta poi telefoni li sin, ki nu ta konsigi fika tudu. N ta poi telefoni asi, ki ta konsigi fika. N spera mo oxi sta bem riba txada. Ya pessoal, boa tardi, boas horas. Ami n gosta di faze nhas vídeos pa brinka, mas assim, gente, nhos ten ki ta djuda-m pa sogra dja ben nha tras. Sogra dja xatia. Ago sogra dja ta pensa ke ma mi é kel koitadu di ses mudjer di ses fidju, es ta faze kuza ke kre. Sogra pensa ma di kel jetu é kel fidju ku pari Ki bu ka da idukason ki ta setau ta fase tudu kusa. Sogra pensa ma mi é kes kasa di jenti ki ta toma di nhos ta leba dinheru pa nhos ka da nhos propi fidju pa nhos tenta kaba ku relason di pesoas. Sogra pensa ma mi é kes tipu di pesoas. Tolobasku, ami N ta pui nhos tudu na kaxon N ta manda nhos pa infernu. Asi nhos ta intende ami é ka nhos fidju. E, e dja kumesa ta manda mensajen. Ami é ki nhos ta manda mensajen? Nhos manda mensajen ka nhos paga. Ka nhos paga mensajen, nu dexa mensajen la. Ka nhos paga, ka nhos blokia. Ka tra nhos borgonha, nhos algen di mai di netu, nhos ta fika na tolisa, na kabrandadi, na vez di nhos barasa nhos pidi Deus di tudu ke mal ki nhos fase na pasadu, di tudu kes bureza ki nhos fase, pa Deus purda nhos, nhos ta ta manxe, nhos ta fika, nhos ta kore ku, ku nhos, nhos ta, nhos ta kaba ku nhos propi filisidadi di nhos fidju. Satanás di merda. Nhos pode ku di kel jetu? Nhos pode ku mi? Mi nhos kolega? Na npresa di merda. Nhos, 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 na, na, na hora di morti nsi, nhos kre bai, nhos kre bai ku pará di nhos fidju ku tudu. Na npresa. E kome ta manda mensajen? Nhos manda mensajen li. Satanás di merda. Mosinhus, ami N ta fla mosi, ami tanbe, ami N ten fidju ki ten si mudjer. Kuse ki N ten aver ku nha fidju? El sta na si kasa ku si mudjer. E uniku kusa ki N ta dizeja-s, felisidadi, kabesa, juiz pa es trabadja, pa es kria ses fidju, pa es. Si N ka gosta, N fika li nha braku. Si N pa mete na asuntu di nha fidju, N ta mata kabesa, N ta sai di mundu. Ami úniku kusa ki N ta kre di nha fidjus é pa es sta felis, é pa es sta dretu, pa Deus abensoa-s. Ago, si N ka gosta, N panha nha gostu, N ba pui dintu ku. Si N ka gosta di nha mudjer, di nha fidju, é mi ki ka gosta, N pui kau na piskos, N mata kabesa. É si ku monti sogra ten ki ta kumesa ta pui. Satanás diz, A Nelson, ka meste manda mensajen na npresa, ami ka nhos kolega di kes sogra Satanás korderu di merda, mi ka nhos kolega. Ami N nase dintu di igreja, mi ka nhos kolega. Un argen ki nen ka ta kre oia si propi fidju felis, ko meste gosta di nha fidju. Ami é dintu matu si ki N ta xinti li, N ta sta ku natureza, li ki N ta papia ku Dios, li ki N ta xinti abensuadu. Você entende? E Nelson, você tem que sogra, além de esse não presta, churica, cabrinha, você consegue essa faz? Igual te manda mensagem, Nelson, a boa, cuidado, bom, o tá ativa, nora, tem um monte, nora, você está lá se casa com sua mulher, deixa, lá se casa com seu marido, deixa ele lá, você casa de boa, porque tá para renda. Kusa ku ten aver? Nau, aves es é kabali. Abo si kre es é kabali, basta ti fiju, bu fiju ata gosta des, talves dexa la se kasa ku basta es kasa. Eh. Ami dja N papia ku mamadu. Dja N papia ku mamadu pa mata nhos. Satanás di merda. Ma mo di, ami go N ta xinti pena di pesoa ku nhos ten sertu idadi. Dexa bus fijus ser filis. A ku nhos sta pa di 60 ku ka ta da kobu mas ki Zequinha dja murutxa. Dexa bu fiju en pas ta da kobu. Fidju ta ben di trabadju kansadu, na vez di txiga pa e txiga pa e atxa pas, mudjer ku mininu dintu kasa ta txiga ta atxa Satanás dja kanba dintu si di dintu kasa ta ta buka gera pamodi ta so na mamai ata meti na relason di di mudjer. Nho ka yo tene xoxu o dimonis. Pora. Nelson, e ami n ka bu gosta di nha vida, bu ba gosta di bu kadera. Merda! N ata koba nhos pamodi, mosinhus, mosinhu, ami N ta fla nhos, ami N sabe kuse ki N sa ta papia. Pamodi ta fladu stória ten dos ladu. Nau dexa bu fidju ser filis di jetu ki kre. Si kre mulher ta lonba e po, si kre mulher ta pila-l, e el ki ta piladu e ka bo nau. Timenti e ka matadu, dexa la. Si si sta ku si mudjer, si e ta gosta pa mudjer so ta dexa la. Abo ba kuida di bu kapiton tanbe, bu dexa bu mininu sai ser filis. Satanás di merda. Si bu ka gosta di so di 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 fidju di di mudjer di bu fidju, e bu prublema karamba. So ki un monti sogras, aes na ses tenpu, es es sa ta bendeba ses pitania pa un monti di mudjeris. Antigamenti ka dadu valor na ses kadera. Es e vivi so ku mudjer, maridu, mudjer, omi kasadu. Bo e rapariga. Es labanta ku trauma na kabesa, es oja ses fidju la kasa. Mosinhu, kuse ki no nu ten? Oi, pa N fla nhos, nhos oja ami. Ami, kuse ki mi N ten aver ku nha rapasinhu la na kasa ku si mudjer? Kuse ki ten aver ku kel-la go? Kuse ki mi? Mosinhu, ami é pai, ami é sogru, sima sogra, ma sogra sta so diabu, satanás. Nha pai nton, ta kume ta mori, un ta di kunpanheru. Nha ta ben lé livru li matu, li na natureza, pa N lé livru, pa nhos kumesa ta kume ta mori, pa nhos dexa nhos fidju en pas. Fidju ta ba trabadju, ta labanta 5 ora di manhan, ta pu petu na friesa, pa ba buska trabadju pa ben, pa ben, pa ben sustenta ses kasa ku ses familia. Inda restu nhos ta toma inda. I a kasa ten ki ta aguenta nhos putaria ku nhos merda ki nhos ka ta dexa fidju ser filis ku se maridu dintu kasa pamodi sogra ka gosta. Di gosi pa frenti nhos debe kumesa ta matas. Nhos ta panha AVC, nhos ta kumesa kai di karu, nhos kumesa kai di kama, nhos kumesa ta mori, nhos dexa algen en pas. Nhos dexa nhos fidju ser filis karamba. Pora. Ami, ami ta fla un kusa. Si N ten sogra, mi N ka ten sogra, ma si N ten sogra ki N ta ten sogra, N ta mata. N ta pega-u, N ta foga-u, N ta mata-u. Kusa ku ten aver? Mi é bo ki N ta kume? Mi N ta kume bu, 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 bu fidju. Kusa ki ten aver? Dexa-m ser filis. Nau, na npresta ku es ta manda mensaji ka es ta paga. Nelson, mi N ka kre papia ku bo. Bu ta mostra-m logu. Ami N fasi vídius pa sogras ki ka ta ki ka gosta di mudjer di ses fidjus. Es ta pui, es ta pui un pezadelu na familia. Ami, ami, Nelson, ka meste gosta di nha vida, gosta di bu kaixinha ku ta bisti tudu santu dia. Mi ka misti gosta di nha vídius. Ami N fasi vídiu pa sogra ki ta maltrata família. Ami N ka fasi so, N ka fasi vídius, N fasi vídiu pa sogra ki, ki ka ta dexa ses fidju ser filis pamodi ka gosta di mudjer. Agora pa ki ka ta manda mensaji? N ta manda un monti mensaji ta ta paga. Sogra, mi ke ta mata nhos. N ta mostra, mi N ta kaba ku nhos go. Prontu, dja N ka fla. Nho dexa sogra ki rabenta, dja nho rabenta nho vinha, nho rabenta kapiton so ku maridu kasadu, gosi nho dja nho fika nho riba kama, nho so, nho dexa mininu en pas. Bu fidju é ka bo ki ta kume no, e ta kume fidju di otu algen, dexa en pas. Si bu ka gosta, si bu ka gosta di mudjer di bu fidju, mata kabesa, dexa mininu en pas, ser filis, karamba. Ta mozinhu. Aki bo i algen ta manda un monti mensaji di vos. Antis di obi mensaji, ta paga, bu ta kumesa obi mensaji, ta paga mensaji. Satanas ka ta kamba na, na bu tilifoni, o dimoni. Si bo bu ka ta fila nen ku mudjer ki ten, ki é kasadu ku bu fidju, ki bu fidju kre fasi vida ku kel mudjer, bo ten na kunha, ba gosta di bu kasinha ku ta bisti, sogra di merda. Ami nka mi, ki ten medu nhos di nhos, e, e, e. É mudjer di nhos fidju ki ten medu nhos, di nhos fidju ki ta seta nhos tudu nhos merda ki nhos ta fasi nhos propi familia, fidju. Bu ntende? Ma mesmu ami ka ten mai ki mi si nha mai bibu, nha mai si di kel ki nha ke mensaji ki mi nha oia la, ki nha oia la, N ta mostra nha mai mosinha. Ka pamodi nu ta oia nos mai, no mai ta kre paganu no lus Pamodi djo parin, mosinha, omi aki ten idadi, omi aki aki ten idadi, ku ten bu familia, bo bu ten ki ta da ruspetu dintu bu kasa. Ka pamodi bo é nha mai, bo é nha familia ki N ten ki ta setau fasi. Nau, ami N ta txia kasa, N ta oia mensaji kel-li, nha mudjer ta mostra-m mensaji, Neto, djo li, djo kuse, djo mensaji ki el manda-m di kuse ki mudjer ta fasi. Sen toma banhu, N ta labanta, N ta ba na nha mai. Sta la Kau Verdi, N ta labanta, N ta N ta fla mamai, kual é bu prubléma? Mai aves ka ta odeia se própi fidju. Pamodi mai si gosta di se fidju, ta krê odja-bu filís. Mai si gosta di se fidju di verdadi, el ta krê odja-bu filís. Mésmu ki bo bu ka gosta, bu ka sta obrigadu di gosta di mudjer di bu, di bu ka sta obrigadu, bu ka gosta, bu ka gosta. Má dexa-s en pas, dexa-s sigi ses vida. Agora, prubléma, prubléma é kes mudjeris ki sta ta manda-m mensaji, ta paga. Dja N kumesa ta blokia nhos, N trata di kunpanheru. Pamodi mi lixu. Abo si bo nen ku própi família bu ka sta ta da. É ka ku kel rapasinhu di ki mi N ta lé ku ta da. É ka ku kel-li ki bu ta da. Ba da dretu ku bu kasinha ku ta bisti ku ka tra valor. Ba si ku ka tra valor di kel ki bo bu pari, é ka mi ku tra valor na nha vidus. Ah Nelson, mi N gosta di. Ah mi N ka meste gosta di nha vidu, gosta di bu fidju ku pari. Dizeja bu fidju felisidadi, dexa-m en pas. Ami ô dimoni, lonji di Nelson. Kel-li é rostu di Jizus Kristu é abensuadu pa libra-m di nhos diabu. Sogra, ami propi N ta kumenta da nhos, N ta kumenta batuka nhos. Sogra di merda, pora. Ami N ka meste sogra, mi meste fidju di sogra pa N kume, pa N pari, pa nu, pa nu, pa nu iduka. Sou ratazana, sou dimóniu di pesoas. Porra, bu ta oia. Manda mensajen. Nelson, e, diskulpa, N gosta di bu vídiu, mas bu sabe, avês, e, avês ta da opreson ma, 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 ma kel-la é ka mudjer pa bu fidju. Ka da bu opreson ma kel ómi ku sta ku el kasadu ma é ka ómi pa bo? Kabra di merda. Nhos só ka ta koba nhos di nan presta. Modi ki un mai ta fla ma kel-la ma é ka fidju pa bo? Mo ku sta ma fidju é ka, é, é, sta krebe na testa? Abo sta na testa kel lei ka fi pa bo Dios papia ku bo pamo mestri dja toma nho dinheru ta besta di merda ka nho junta dinheru nho guarda pa nho pa nho funeral ki nen nho ka tene pa nho intera nho i nho ta fika nho ta da so pa duru ku algen grandi 60 anu i ami tambe kulpadu tambe ten ki sta mori tambe porra ka ke sogra runhu li ka ta duense ka ta panha nun duensa pa mori. Pora. Ka ta dexa fidju ser felis pamodi ai ka na ta ai é kela ka mudjer pa nha fidju. Ken ki abo pa si bo bu ta si bo é tantu sabe bu ten tantu sabedoria pamo ka sabe kel omi kel omi ki ki bu sta ku el ku pari ku el pamo ka sabe mi era omi pa bo. Pamodi bu ka sabe ma kela ki era omi pa bo sta krebe na testa. Dios ki fla ma kela ka algin ka bu fidju ka pode ser felis pamodi nhos kabrisa ki nhos sta nel. Nhos kabrisa. Não, mi sta na kau finu, mon sinhor. Ami li ki N ta xinti felis, li ki N ta papia ku Dios, li ki N ta txora nha mai, li ki N ta pensa na nhas fidjus, li ki N ta pensa na nha trabadju, li ki N ta tra tudu nha stresi di kabesa. N ta fasi nhas vídius, N ta brinka, N ta tudu tudu ku So kabra di merda gen grandi, gen grandi ka ta dexa fidju ser felis pamodi ka gosta. Nho ka gosta, nho panha tanka dintu kadiera. Não presinha di merda. Nho sinhor, oxi N ta koba sogra. N ta, ka tudu sogra N ta koba. N ta kobra kes sogras. Mo sinhor, N ta koba prinsipalmenti kel mudjer ki N odja, ki N odja kusa nojentu. Ma Dios ka ta, Dios ta djuda kel mudjer la ta more anti di N konxe-l. Anti di N konxe-l. Pamodi, mo sinhor, ten munti algen ki meste sai di mundu. Ten munti algen ki é venenu. A ki odja un, ten munti algen ki meste more pa sai di mundu. Pamodi kada vez algen ta otu algen, nos kauvera nu ta panha izemplu so na kusa negativu, so na kusa negativu. Gosi di sin algen kumesa, nos tempu saiba moda mu minis ta manda vidu di kapiton so fidju. Era un amoda ki ku kantor tudu gentis bira ta manda. Kumesa ta fika tristi, kumesa ta, ta fika mariadu, paradu. So, a, nos, nos kauvera nu gosta di amoda di merda. Gora é sogra ki kre go mata go mai mai di fidju di si fidju. Kel li me pa N fla pa N ka fla pamodi mensaji ki bu ki ki mi N odja N fla na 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 mosinhu ka ta da mosinhu fidju kumesa bia imajina un kusa abo si un algen si un ser umanu ta kre odja mai si mai di si netu mai di si netu Ka un, ka dos, ka tres Po kaba ku el, po tra di mundu Abo é kargen, abo é diabu Bo é o dimoni, pa bu mori Satanás N ta nerva, N ta nerva N ka grita no Es ta pensa ta djo polísia Ten kasa di algen li si N ta nerva N ta djo polísia Ai, ai, ai. Mozinho, ta da pa toma cerveja. Pamodi? Pa, mozinho, pa não goza. A nós que nós é pais, que nós é sogro com sogra. Mozinho, que não atrapalha a vida de nossos filhos. Mozinho. Disimola, não deixa a vida de nossos filhos em paz. Nada, mi já sou como 50 euros, e eu não tá falando, ué, não tá pedindo praga. N ta pidi-u praga dintu ku sogra. Eu gosto de 50 euros, fi sábadu, pa pun gosi li, nomi, pa pun gosi ta faladu, pa pun 50 euros gosi li. Mozinho, si nata ka manda 50 euros gosi li sin, abo, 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 abo nta mata sima sogra. Abo dja bai. Bo ki oferece. Mozinho, é triste na ngata oia, mozinho, ngata fa nhos un kusa, é kusa ki é mas nojento. É pa nu oia nos propi mai ka ta kre oianu felis ku mudjer ki nu ta ki nu ta ki nu ki nu ki nu ta tra pa nu fasi no vida ku el. Ten pior ainda, nton kile ku temos é diabo. É diabo ki Ma mosinhu ta konta yo verdadi. Vídeos ki mas algen sta ta afronta, ki mas N odja mensaji mesmu tristi, mesmu onti N ta fasia live e lágua sai-m, N fika maguadu pamodi mosinhu, ami. Ami N ten nha fidju ki ten ses mudjer, ki ten ses fidju, ten sta na ses kasa ku ses família. Ami úniku kusa, kusa más tristi ki ten na mundu é pa N txoma nha fidju pa N ka konsigi pâpia ku algen ki nha fidju tra pa el fase se vida ku el. É un kusa ki N ka ta dexa kontise na nha vida. Si mi N ta ama nha fidju, N ten ki ta gosta di nha fidju di ma el ki é fetu ku algen ki el é krê sta na se vida. Ami N ta txoma nha fidju pa N ka punta pa se mudjer pamodi? Pamodi N ka gosta, N ka ta. Pamodi N ka gosta. Pamodi, mosinhu? Mosinhu, aves nu ta odja diabu di pesoas, aves nu ta odja diabu na nos familia. Mosinhu, omis, pa N fla nhos un kusa, diskulpa la, ka ten algen ki gosta di si mai sima mi. Ma ka pamodi ma si N odja nha mai ta sai di kaminhu, ma N ta dexa el la. Ka pamodi ma si N odja nha mai, bu ta txega N odja nha mai ta troka mensaji ku pesoas, so kusa di negativu, so kusa ki si fasedu ka ta kontenti, pa N dexa la, mosinhu. Nau. Txiga na nha mai, fla, Mamai, kual é bu prubléma, mamai? Ami é kel-li ki N ranja pa N fase mudjer. Ami é ka ku bo ki N ta sta. Mi ki abo su ka gosta, polo menu dexa nha, dexa-m en pas ku nha mudjer. Abo ku txia kasa di trabadju, bo ta kai txia pa abrasa bu fidju ku bu família. Abo ta txiga bu, bu propi família di bo, bu propi algen ki pariu, é propi kel algen ki sa ta faseu kel memu merda. Mosinhu, nos omi nu ten ki ta fala, mosinhu, ka bo nos no mai pa nu dexa fase kusa ki e kre. Nau. Nau, nau. I tanbe, N ka sta da kulpa pamodi bu ka gosta. Di mudjer ki ranja ma ka bu entra na asuntu di mudjer ki ranja diabu satanas ka bu entra mosinhu é kel ku sta na nka ta fla mo nha mai pamodi bu mai bu ten ki ta txa bu mai pa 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 nau mosinhu no mai ta faia pai ta faia fidju ta faia mi kustuma fasi kusa eradu ki nha pai fla nha fidju fla si pa pa kel-la ka sta sertu é un kusa ki bunitu no ten ki ta kumesa verdadi pa fla. Ah, Nelson, gosta di bu velho. Ah, bu ta poi só verdade, mas e sogra. Então, mulher para falar um coisa, tu sabe o problema, vai por na pico mata cabeça, ok? Se tu faita de ovo, a mim gosta de beijo, nunca quer mais, ok? Um fez o teu problema, com pitada, vai comprar de plástico. Um fez a mim com um dan satisfação de coisa que você tá fazendo. Um fez se bobo que gosta próprio de filho que tá pare, a mim que você para bom, é um diabo para bom. Si bo bu ta tra dinheru bo leba kasa mestri pa tenta kaba ku argen pa kaba ku mai di bu netu abo é ka argen i kaba a ki algen papia pa nho fla na netu ka u mesti gosta di nha vida mi diabu n kre lonji mi ami n ta fla nos tudu ki no ten no mai mosinhus ka nu seta no mai pa fasenu kusa ki es kre nau pamodi no mai Mosinhu si oia un mai ta sai di kaminhu el ta fase kusa eradu, fla mamai ka bu fase kela sai eradu. Si kre nos é fidju. Ami nha fidju e kustuma fla-m pai ki N ka gosta di kel kusa ku ta fase la. Klaru N ten ki ta bu ka gosta ka gosta. Ka gosta ten kusa ki nu ta sa ma nu sta eradu nu ta kontinua ta fase. Ka bu xinti medu di txiga di un mai. Abo gosta di nsin ami nha mai sta bibu i pa fla-m i ka gosta di nha mudjer pa N ta resebe mensaji di pesoas ki dja ba kasa mi ta gasta monti dinheru pa bai pa mata nha mudjer ki N ten dentu kasa ki é mudjer ki da nha da da ki pari ku mi, ki N kasa ku el, N kre fika ku el. Pamodi ki bu ta dexa família entra? Pamodi nha mai, bu ten ki ta faze kuza ku. Nau, mosinhu. Kada un ten ki ten se lugar. Nau, Nelson, ami, ami, ami nha fidju, ami nha fidju N ten ki ta da idukason sima N kre. Ka ten prubléma. Ma bu fidju bu ka ta pui pa el sta ku kenha ki el ki bo bu kre. Bo si bu kre pa el sta ku buru, el ta sta ku buru. Si bu kre pa el sta ku bo, el ta sta ku bo. Si bu kre pa el sta ku Satanás sima bo ki bo é Satanás. Nau! Nau! Mintira! Bo é nha mai, N ta da-u ruspetu sin, má ami, ami N ta ka ser filís di manera ki mi N krê. Ami N ta sta ku mudjer ki mi N ta xinti filís. Ami N ka ta sta, mi nton si nha mai krê pa N da kadera, nton N ta da kadera nton. Mi si nha mai krê nton pa N sta ku nha irma, N ta sta ku nha irma. No, nu ten ki ta, mosinhu, amor é ka un kusa ki nu ta kunpra na loja. Amor, mésmu ki gosta ta kunpradu bigoti, ta kunpradu pitada, ta kunpradu kel-li, mas amor inda ka ta kunpradu. Bu pode kunpra obu, kunpra obu. Sima sa di bu pode dan 200 mil euro pa N rabenta-u pitada un mes, ka ten problema. É ka bo ki N ka ta rabenta, é kel dinheru ki N ka ta rabenta. Ma amor é un kusa ki ta nase. Bu ta odja algen ta gosta di algen desdi pikinoti, família ta kanba dentu del. Nos omi, nos nos propi, ka nu dexa txeu kusa pasa ku nos família. Nos nos mudjer, nos mudjer. A ki mudjer ka sta dretu, bu papia, a ki kusa ka sta dretu, sogra ka sta dretu, pa papia, pa ka dexa. Bu pasa mal ku sogra, mata mos. Pora, bo é ka omi, mata sogra. N ta kusa, mi n ta ten sogra ta bai, n ta rabenta. Ami, ami di ki jetu? Sogra n ta pega, n ta mata, n ta kadia, n ta bai, n ta kume, n ta bai, n ta kadia. Di grasa. Sogra, mosinhu, ta, ta dipende. Kubidadi tanbe ia kore. Makaku be tanbe ia kume sogra tanbe. Na kel poku dia ki n fasi vidu li, nhos ka ta intxi kadera, son munti mudjeris tanbe ki ten idadi ki sta na npresta tanbe. Má tanbê nos ómi tanbê nu ten ki ten txikadera. Xii. Un si kauverdianu ta mata si kabesa nhos oi kila é ka nada. Oh, di kel jetu, di kel jetu, di kel jetu. Ami N ta pidi Nhor Deus pa abensuan, pa dan. Primeru N ten ki ta gosta di nha kabesa, mosinhu. Bu ta odja diabus, algen ta sufri. Mosinhus, avê bu ta fla stória ten dos ladu sin. Mosinhu, a ki bu odja un algen la si kasa ku si mudjer ku si mininu, nhos ka ta da dretu. Fika la bu kasa. Kuse ku ta fika la nha kasa go? Bu ta kamba dentu kasa ta kai tren di Não, mocinho. Tem um próprio que se para próprio. Tem um menino que fla Nelson. Tren di dentu kasa. Tren di dentu kasa di tudu manera. Pamodi ka gosta. Um, pa mata. Pa da ku martelu riba boka. Ami N ta tene, mi sima sta li, N sta ku mudjer i mai di nha mudjer ka gosta di mi. Ka gosta di mi, na mesa xintadu N ta fase festa beju, N ta fla, sogra bu ka gosta di mi, mas é ka bo ki N ta munda nau, é bu fidju ki N ta munta, nha kasa ka ben, ka mete na nha asuntu, dexa-m ser filis ku bu fidju. Fla diretu! É ke kusa ta guarda, ta guarda ka ta fla. Timenti nho ka kumesadu matadu sogra, N sama li pa di li pa bai, di li di li pa entra mi ali, ta fladu sogra ya matadu. Livru dja da tempu antigu na bida. Livru dja da. Livru dja da tempu antigu na bida. Sogra. Aki atenta dimas pamodi ten munti omi pa nhos munti makaku beju ki piladu si mudjer munti makaku beju oxi sta pilon di omi traves di kel mudjer ki ta na si ladu munti mudjer sta pilon di mudjer e traves di kel omi ki sta si ladu krita na kunpanheru maioria di mudjeris ki ta sufri traves di sogra ku sogru e so pesoas ki ya luta ti ki ya vensi na vida familia ke distrui sima sta pa mata. Da ku martelu na boka. Maioria, mosinhu, algen ku bon vidas ki sabi di fruta, familia ta kamba, ma ten kel sogra tanbe ki gosta di dinheru. Sogra si gosta di dinheru, nho ba bende pitada, pora, nho dexa vida di nho fidju en pas. Pa tudu ku bon ku la. Nel, ami u ki ta engrasa é kel nanbresa ki es ta ben. So e pensa ki uns tempu N gostaba di un mudjer más grandi. Es pensa, ami N ta fla, ami N ta kóre di diabu, N ta kamba na diabu. Ami N ta kumesa fla, ami ki N oja algen manda mensajen, Ah, Nelson i i nha fidju, N ta krê oja nha fidju dretu. Nunka bu ta krê oja bu fidju dretu dentu bu kasa, bu ta krê bu fidju pa sipara di mudjer ki es skodje. Mozinho, mozinho, ami sogra, ami nta konta nha verdade. Sta munti ku tem munti algen go ki nen dintu si propi kasa ki ranja, e ka sta dretu pamodi mãe la, otu mãe la Cabo Verde ta manda remedi pa algen. Mozinho, pa não gosta. É mensaji dimás ki N ata resebe di ki asuntu di sogra li. N resebe mensajis, dja resebe mensaji di omi ka ta minti ku mi, di algen ki N konxe, di algen ki ta da so pa bazofu. Má nhos pensa ma N ka fla-u. Dinheru tene es dudu. Dinheru sta sima kes família ki ta sta la Kau Verdi, bu ta manda baril dinheru, tudu kusa, so ka manda bu é bandidu. Sta ma ka bebi li ki sta frontadu ku sogra. Omi, aki nhos ten sogra ki sogra tra pa nhos pega nhos kumel, nhos kumel pa kel otu ladu. Pa pu pa oi nha mai. Bu ta mostra pa dexa nhos en pas. Por. Pa mosinhu, ami, mosinhu. Mosinhu, bom, nta fazendo nha parte. Sima mi gosta di nhas fidjus pa sta dretu, pa es fasi kusa, pa es fasi kusa midjor ki mi. Mi gosta pa mi, pa mi, kuse ki, ki ta kontisi, kuse ki ta ben na mundu, Ki ta txiga pontu ti ki N ka ta, N ka ta papia ku fidju di mudjer di nha fidju. Kis tipu di pesoa é bo? Ami, si mudjer di nha fidju ta papia mal di mi, N ka ta ku kasa. Bu ta txoma-m, bu ta fla-m, N ta fla ku mi, si fla-m, ma ke meste N ta fla-m el. Ke kusa li a ta ben di linguaradu. Sogra pa mata, pa mata si da pa dor. I ki kiri bu ten razan sta un são muita algen ki sta afrontadu. Nau, kel-la ten na txada. Dja N odja propi. Kel sogra ki N odja, ki mina manda-m mensajen, mosinhu, kel minina manda-m, fla, Nelson, ami gosi di nsin, si N kre móre, N pode móre. E mininu, mudjer dja panha dipreson traves di pesoas ki ka ten nada ver, mosinhu, si kre bo, si kre mi N sta ku bo fidju, ma é ku fidju ki N sta, mi N ka sta ku bo, N ka ta pui nha obu dintu bu pitara, nau. Dexa-m dexa-m avontadi ku nha família. Má, mosinhu, algen sta fudidu. Mosinhu, kalor dja da. I pa N fla un kusa, N ka ta blokia munti algen ka meste ben manda mensaji ku fidju. N ta blokia moku. Ami, ami N ka meste diabus. Sta un munti pesoas ki ta manda mensaji ki ta manda ta paga, aven ta da risposta. Pa mi N fla-m li sin, aven di pesoa ki dja N konxe. Ami N ka ten medu nhos, ami, ami, ami uniku kusa ki ami sufrimentu ki N sufri di pé di nha mai, N ka ta sufri más di ki si nau. Si ka nho rebenta-m boka, rinka-m tudu dienti, rinka-m obu ki N gosta di ba, N gosta di da ku obu, N ka ta móre simé. Nhos ta ntende? N ta kunpra di plástiku. Agora, ta manda mensajen, ah, Nelson, ka olha nha nomi na Facebook. Ka nho manda mensajen, mosinhu. Si bo, abo, bu, si bo, bu sta, bo ata afronta propi bu fidju ku pari, pa ki amigu, amigu meste gosta di mi pa ke? Ami N ka ta kume nho nau. Nen si nho ten dinheru. Nho dinheru nho ta leba so genti, so i, i, i genti, i, i mestri. Nhos ten tudu nos, Sinhor, dexa nhos fidju ser filis ku se, ku ses algen. Ta fika ta manda un monti mensaji ta paga. N ta kumesa ta, N pa, si nhos kumesa ta manda mensaji, nhos ki é sogra, ah Nelson, mi nha fidju N ta kre odja-l dretu. Si bu ta kre odja dretu, dexa el en pas ku se mudjer di la se kasa. Ah Nelson, ami nha fidju N ta kre i, ami, ami N ta oia mudjer ki nha fidju ta da pa fika ku el. Na npresta tola di merda, mo ku ta sabe, bo é dioso. Bo é Deus ki ta sabe? Bo nen bu ka sabe omi ku ta pari ku el ki bu bu pari ku omi di algen. Bo ba ten bo ten bo ten manda boka, mo ta sabe mudjer ki nha fidju ta abo bu ka sabe nen di omi ku deta ku el ku ka bu pari ku mas di kantu omi. Nhu diskulpa nha diskulpa nha ta fla. Bu bu pari ku mas di 3 omi diferenti. Modi ki bo bu ka sabe nen kel ki bu ta deta ku el, bo ta sabe di ke ki bu fidju ta deta ku el. Tola di merda. Porra. Obi? Tem yo limão li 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 ta muda algen, bu entende? Ami nga ta yata rixu dimas. Voz ta pega. Ma eu tenho outro sogra que é tola quadrado próprio. Nessa minta ou é mulher que Bu ta oia mudjer, nen un bobu ka ta oia kuse ki é pa bu kabesa ki nen nen dinheru ku ta guarda pa guarda pa bu funeral o pa guarda dinheru pa kume karni, bo ta leba otu algen pa ba kume pamodi bo é tola di merda, bo é un kordera di merda, ago bo ba ten fla-m ma bo ta oia mudjer pa fidju ki ta bu fidju ki ta sta ku ken ki ta sta, bo é kuse? Kabra di merda, tola di merda. Nta ten idadi di mori, nhos ka ta mori, nhos ka ta duense, nhos ka ta panha nun duensa, ka kes sogra runhu li, ninhun ka ta duense. Ala un munti algen, algen dretu ta panha so duensa, ta panha ta mori, ta panha asidenti ta mori. Kes diabu la yora pa si na trabadju la Kau Verdi i bai ba mori. Ba ba kai di ba kai di ba kai di prediu ba mori. Oia bu ta oia algen diabu sta kamba, o dimoni ka ta mori. Não, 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 não. A mim tem casa grande, graças a Deus. Só que mim, é ali que tá fazendo minha live sempre. Para fazer live, para papia próprio, ele não está ali, mocinho. É na, na meio de floresta. Muita gente tá falando, ah, Nelson, mocinho, tem casa grande. Me dentro de casa, não tá conseguindo fazer live em cima ali. A minha é para estar na, na natureza, assim para fazer live. A minha idade de 2018, minha live sempre foi assim. N ta fase live na kasa sin, si N ta fase kumida. N ka ta fa, la na kasa N ka ta konsigi fase live sin, N ka ta konsigi grita pamodi e ka so mi so ki ta mura. Bu ta ten vizinhu ta fla omi di baxu e dodu. Li, li e natureza, li di Dios. Li N ka ta paga. Li N ta ben N ta grita, li N ta ben N ta papia ku Dios, li N ta ben N ta sta avontadi. Você entende? Pa ka kontrariadu ke diabu pa manda pa infernu. Ami N ta kre pa, pa, pa nhos kumesa ta rebenta sogra rostu. Nhos kumesa ta, ta kumesa ta das, ta kumesa ta pilas. Sogra sta, mosinha ami N ta fika N ta pensa. Ah Nelson, ami, ami nha fidju, si sogra sta ka sta preokupadu ku fidju ta labanta sedu pa trabadju di segunda a sábadu, sta preokupadu ku la kasa di mudjer mo ki sta, ki dexa di sta, ka ta limpa kasa, ba limpa bu kadera. Otu ku di nen di trabalho ka tene ta fika so na tolisa. Ten un ke ta bai ku mi ki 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 ta na ma ma nha nora é porca. Sinceramente pa. A ves ten kantu algen ki ta papia ku bo ki bu ta oia kama ta papia ku diabu propi. Abo kuse ku ten a ver abo ki ta oia porca esse fio ki ta deita riba del ki ta sabi se porca abo kuse ku ten a ver. Ba sabi di bu kasa ba sabi di bu ka sinhor di se fiju ta sabi di se. Otu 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 ten rostu labadu di merda propi. Ah Nelson, mi ami ami nta kre nha fidju felis. Mintira, abo é un odimoni di pesoa. Si bo bu ka nporta mata mai di fidju di bu maridu, mai di fidju di bu maridu, imajina, imajina bu fla ma bu ta kre fidju felis. Si bu kre oja fidju felis, dexa la ses kasa e vive avontadi. Dexa la ses kasa es es vive ses vida trankilu. Pora mosinhu, ami si N ten fidju ki N ka gosta di si mudjer, é mi ki ka gosta, N ta dexa la na se vida, la na ses kasa, na se kantu. Ami kes sogra ki N ta oja tudu mortu li, kel-li ka ta mata-nu. Kes, di kes mensaji ki N tene, ami propi N ta kai kontra kes sogra propi. Ka N ta rebenta se fiu, ka N ta pega se fiu N ta da na kua. Pamodi ta oja fiu, ta oja mai, ta, ta pega se lar, ta straga. Ka pamodi nos mai pa nu seta tudu kusa, mosinhu. Mosinhu, ami N ta ama nha mai, ma si nha mai ka gosta di mudjer ki N ta sta ku el, é prubléma di sel. El ten ki ta gosta di nha pai, el ten ki ta gosta di si maridu. El gosta di mi, ma dexa-m ser filís. Si bu gosta di mi, dexa-m ser filís. Bu ta ntende? Bu ta oia mensaji di un mudjer ta fla ma timenti ma ta kre kaba ku si ku kel mudjer, mudjer di si maridu, mudjer, obi, el fla ma ta kre ma anti di el more algen ta ta bo ten algen ki ka nin ta pensa, ave maria. Dibeba, abo abo nta pega, nta pega, nta pega, ora grandon nta kapa, nta puta fika ku panuleru. 150 euro la Portugal é munti dinheru. Mas un kusa, verdadi nu ta bai nu ben, mas ami nta pidi Dios pa nos tudu nos ki ten nos fiju ki es sta la si kasa ku algen. Pa nu fase un mas, pa nu xas, pa nu xas fase vida en pas. Pa nu pa nu xas es es aproveita ses vida. Si ma si bu fidju odja ka ta da sertu, é ka nos ki ta pidi pa sipara. Bu ka ta da sertu, ka ta da sertu, es ki ta odja. Ami si ka ta da sertu ku mudjer ki ki N sta, é mi ki sabe, é ka familia pa sabe. Pora! Mozinho, kumesa sabi nkumbidadu un festa na di grasa ba kume karni N sa ba kume karni Vó dja kumesa pega Dja kumesa pega E, e ten mas un tanbe ki manda Ah Nelson, bo é mon papel mariadu di, di, di nos sogra Pega o paga N fla na npresta di merda, kadela di merda N pega N blokia-l Ami N ka gosta di koba mudjer no mozinho Ami N ka ta koba kes sogras ki ta kre matrata mudjer di ses fidju Mi N ka ta koba tudu mudjer. Mi N ka ta kobra kes sogras satanás ki ta fase korda pa ses fidju. Ami N ka ta kobra kes sogras ki fla no ma mi ma mi ya sabe ka ki mudjer pa se fidju. Kila ki N ka ta kobra. Mi N ka ta kobra pamodi bo é sogra, ami tanbe é sogru. Ami N ten nha fidju ki ta ku si mudjer. Ou seja, dizeju ki N ta dizeja é filisidadi pa es vive fixi. Se es ten ses prublema, es dos ki ta rizolve, ka mi ki ta rizolve ses prublema. Ami N ta ten prublema ku nha mudjer, afe ki nen ku di meu N ka pode rizolve txeu dimas, ke ventadu dja N dadu na boka, dja N kebradu odju, dja N dadu pankada na bariga. É di mi N ka ta di meu N ka ta di sinseramenti. Bon gentis. Nhos fika fixi. Sogras, si nhos ka gosta di mudjer di nhos fidjus, nhos ba pa kona pa nhos mata kabesa, ok? Nhos fika dretu di kel jetu dja bai bon. Nha ta kume karni. Nha ta kume karni di kel jetu. Sai, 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 sai faxi. Mosi, kasa di algen sta li nsi baxu li. Ka ta da pa fasi, nka pode, senão ta txeu polísia.